Kokeny otokotin akwek tugul en olomi yekitokyinikei kebendi part 2 nebo bichon kokamwowok kamusekab Kaon Kapsaos. Kebendi part 2 en betutab raini. Nomite tuan komeutye ile ane Ambrose Malel. Ak amoche amwok alenchok, kikolenchok kikisich werik oeng. Kisich Lomoyo, Kimobiro arap Lomoyo ak Ng'otol. Kimobiro arap Lomoyo ko kisich werik oeng. Kisich Ruse arap Mobiro ak kosich Kibuchabas arap Mobiro. Ko kokakiname Ruse arap Mobiro ak lagokyik. Kokeng'alale akobo Tabogo arap Ruse. Werit nekirube ko Kipng'orng'oren arap Ruse nekimokeso, yani senior bachelor. Kebwan Chepseng'eny arap Ruse. Noton any kakibe tikitikyik en betutab raini. Chepseng'eny arap Ruse ko kikoitun kwonyik somok. Chebo Kimelil nekisich Nyongi, Kipkelong, Kipkones ak Kipng'engoi. Chebo Chebosir ko kisich Soiko arap Chepseng'eny ineken. Chebo Mbote ko Chebo Mbote nekibunu oretab Boswetek ko kisich Mariko Chepseng'eny, David arap Chepseng'eny, Mosonik Kiplenget arap Chepseng'eny. Chepto ko kwondo neo nebo Mutende. Nyongi arap Chepseng'eny ak lagokyik. Nyongi arap Chepseng'eny ko kikoitun kwonyik somok. Chebo Tapketa, Chebo Koyumi ak Chebo Lukuitet. Chebo Tapketa ak lagokyik. Kisich kou nekosirto Sitonik arap Yomdo, nekosirto Kipng'eno arap Yomdo, nekosirto David Kipkering Yomdo. Tibik ko Cheptalam nebo arap Kong'oto en Kimuchul anan nekikosirto Grace Kong'oto. Chepng'etich nebo Kiplabot, Chepkirui nebo Cheomet arap Marindany nebo Kamukurek. Chebo Koyumi ko kisich kou Ng'obu arap Yomdo, Boldet arap Yomdo, Kikunja arap Yomdo, Chebisom arap Yomdo, Chepto ko Chesang Tapsabei obot Chepkirui. Chebo Lukuitet ko kisich Siomit ak kosich Mosonik arap Yomdo ne noton ko Chepkeber. Nyongi ak tikitikyik. Nyongi Kipyomdo arap Chepseng'eny ak tikitikyik akoi bomorisiek. Chebo Tapketa kinome werit neo nebo Chebo Tapketa, noton ko Sitonik arap Yomdo kokitun obot Cherop nebo oretab Akuserek. Kisich lagok kou Joseph Sitonik nekitun Regina, noton ko kikosirto Joseph Sitonik. John Chelule kokitun Joyce. Samuel Sitonik kokitun nekosirto Mercy ak kotun kwondo age. Paul Sitonik kokitun Agnes, Stanley Sitonik, Simeon Sitonik. Tibikab Sitonik arap Yomdo ko Rebecca, Cherop ak Ruth ak Chepchumba ak Ellen ak Zipporah. Kipng'eno arap Yomdo nekosirto Kipng'eno arap Yomdo kokitun obot Sikira nebo oretab Kamoko ak kotun Emily nebo oretab Obasik. Kisich lagok kou Stanley arap Ng'eno kokitun Caroline nebo oretab Kamaunyet. Jonathan arap Ng'eno kokitun Winnie. Richard arap Ng'eno kokitun Lilian. Tibik ko Catherine Chepchirchir, Regina Cherono, Chepkorir Evelyn. Emily kwondo nebo oeng ko kisich Patrick Ng'eno, Kipchirchir ko kisirto komi standard 8, Kimutai Leonard ak Kiprotich. Chepto ko nekosirto Chebet Gladys. David Kipkering Biomdo, David Kipkering Biomdo kokitun Lucina nebo oretab Kamaunyet. Kisich kou Daniel Towet kokitun Sheila. Kisich kora Hillary Kipng'eno Towet. Tibik ko Viola Chelangat Kamaunyet, Joyce Cherono Ingusero, Chepng'etich Caroline, Chepkirui Mary Naomi nekitun Babasik, Chepkemo Beatrice ak Cherotich Stella. Chebo Koyumi ko kisich Marindany Ngobu arap Yomdo anan ko nekosirto Marindany Ngobu arap Yomdo kokitun obot Chepkoros. Kisich lagok kou nekosirto Jeremia Chebusit ak nekosirto Rose Chepkoros nekikitunchi oretab Kamau. Boldet arap Yomdo nekosirto ko kitun Obot Kiptonu nebo oretab Kibomwek. Kisirto Boldet en boryetab 2008 en Molo. Kisich Boldet Stephen Kiptonu Soi ko kiitun kwonyik somok. Pius Soi ko kiitun Stella Kiptoo Soi ko kiitun Caroline Chepkoech. Tibik ko Juliana Chebile, Christine Chepkirui nekikitunchi Kapkechwaik, Rosaline Chepkoech ak Caroline Chepkorir koboto Beverly Chelangat. Kikunja arap Yomdo ko kiitun Raeli nebo oretab Kabecherek. Kisich kou Joseph Rotich ko kiitun Zipporah, Richard Rotich ko kiitun Eunice Mungeli Musau nebunu kebeberta nebo Kambani. Chebisom arap Yomdo ko kiitun Ruth nebo oretab Kibokwaek. Paulo, Stephen Kirui, Daniel Kirui, Philip Kirui, kosich Kiplangat, ak kosich tibik ko Caroline, Jennifer, Evelyn, Chepkorir, Mercy. Chebo Lukuitet ko kisich Siomit ko kisirto komakeso. Ak kosich mosonik Kipkemo arap Yomdo, noto ko Chepkeber. Kiitun Botchang'a ak kotun Sarah Botchang'a ak lagokyik. Kisich kou Chang'a ko kikitunchi Kembu. Helis Cherono ko kiitun Kibomwek. Sarah, kwondo nebo oeng en Chepkeber, ko kisich Kimuta ak kosich Chepng'eno. Kipkelong arap Chepseng'eny ko kiitun Chebotangut nebo oretab Basik. Kisich lagok kou nekikosirto Francis Kelong ko kiitun Bot Chepterer nebo oretab Kipsamaek. William Kelong ko kiitun Elizabeth. Simeon Bore ko kiitun kwonyik somok. Joseph Baruse ko kiitun Esther Obot Lule ak Wilson Baruse ko kiitun Ruth nebo Kamogo. Tibikab Kipkelong ko nekosirto Obot Kilisio ko kikitunchi Kuresiet Kapkaliasoi nebo oretab Oswetek. Obot Cherobi ko kikitunchi Lelechonik arap Sikilai nebo oretab Kibomwek. Obot Chemobor ko kikitunchi Kibiosit, kiitun oretab Kamaunyiyet. Elizabeth ko kikitunchi Kakimirai, kikou komeny Maasai korikab nego, kiitun Babasi. Emily ko kikitunchi Kakimirai oretab Kapioria anan Kapkilekes. Kipkelong arap Chepseng'eny tikitikyik akoi bomorishekyik. Kipkelong arap Chepseng'eny ko kiitun Chebotangut nebo oretab Basik. Kisich werit netai nekosirto Francis Kelong. Ko Francis Kelong ko kiitun Juliana Obot Chepterer nebo oretab Kipsamaek. Kisich lakwet kou Richard Kirui ko kiitun Betty nebo oretab Ngusero, Philip Kirui ko kiitun Winnie nebo oretab Kabarsumek. Kisich kora kou David Kirui. David Kirui ko kiitun Vivian nebo oretab Kipkendek. Chepto ko Priscilla Cherono komenye koita en Kabalan Farm en Molo, olimbo Taita. William Kelong ko kiitun Elizabeth Obot Kuko nebo oretab Motoborik. Simeon Bore, Simeon Bore ne naat Kaidet Kiptuyet, ko kiitun kwonyik somok. Kiitun Bot Chepkorir nekikure Raeli nebo oretab Kamaunyet, ak kotun Grace Bore ak Joyce nebo oretab Kipsamaek. Lagokab Bot Chepkorir Raeli. Kisich kou werit agenge kityok David Kiplangat ko kiitun Janet nebo oretab Ngusero. Tibik ko Albin Chepkorir ko kikitunchi oretab Kamokorek, Irene Chepkemo ko kikitunchi oretab Bobasik, ak Regina Chepkoech ko kikitunchi oretab Ngusero ak Toet Chelangat. Grace ak lagokyik, kwondo nebo oeng en Simeon Bore. Kisich kou Shadrack Kipkirui ko kiitun Judy Chepng'eno nebo oretab Kapsitek. Kenneth Cheruyot werit namba 2 ak werit namba 3 ko Victor Kipng'eno. Tibik ko Patricia Cherop ko kikitunchi Kisii anan kiitun Kosobek. Cedrin Chepkoech ko kiitun Abaluya, Jacqueline Chepkemo ak Faith Chelangat. Joyce, kwondo nebo 3 en Simeon Bore, kokisich Geoffrey Kibet, Nelson Kipng'etich, Emmanuel Kipkoech ak Amos Kiprono. Tibik ko Purity Chemutai ak Chepkemoi. Joseph Barusei ne notok ko Ndekwa Obot Lule nebo oretab Kabarangwek. Kisich kou Cheruiyot Daniel, Kiprotich, Kiplang'at, tibik ko Chepkirui Mercy kokitun oretab Kipsamaek ak nekosirto Chepkoech Janet kokitun oretab Aswetek ak Chepng'etich. Wilson Barusei naat kainet Boldet kokitun Ruth nebo oretab Kamogo. Kisich kou Julius Kipyekon Towet ak Jalis Kipng'etich, Hillary Kipkoech, Emmanuel Kimutai ak Gideon Kipsang. Tibik ko Chepkirui Lydia kokikitunchi oretab Kiplegenek ak Diana Alice Chepkoech kokitun oretab Oswetek. Chemutai Faith kokitun oretab Kapsikilaek ak Catherine Chepkemoi ak Jerotich Linet ak Jelang'at Kipkones arap Chepseng'eny ak lagokyik. Kipkones arap Chepseng'eny kokitun Tabutuyai ne notok ko Chebo Kiptesot nebo oretab Kibaek. Kisich kou Joseph Kones kokitun Teresia, John Kones kokitun Ruth ak Elis. Francis anan nekosirto Francis Kones kokitun Elizabeth, Lawrence Kones kokitun Elizabeth Christine nebunu oretab Kipsamaek ak Johnston Kipkoskei Baliach kokitun Magdalene ak Joyce. Tibik ko Tabutany kokitun oretab Ngusero, Veronica Chebo Kones komite gaa, nekosirto Mary Lenjet kokikitunchi Bobasik. Elis kokitun Kaptarkwet nebo oretab Mochoek ak Christine Cherono Rono kokitun oretab Kapkechwoek. Tikitikab Kipkones arap Chepseng'eny akoi Bomorisiek. Kipkones arap Chepseng'eny kokitun Tabutuyai Chebo Kipteso, sich werit Joseph Kones. Joseph Kones nito kokitun Teresia nebo oretab Kiptuiye. Kisich kou Philip Lang'at kokitun Wilfrida nebo oretab Kipkokosek. Stephen Kimutai Sitoni kokitun Eunice nebo oretab Kapkisokor. Henry Sitonik kokitun Rosaline, lakwetab mbochenyin nekikuren Alice. Rosaline kobunu oretab Kamochoek. Kisich kora Joseph Kones werit netoet Leonard Kipkirui Lang'at. Tibik ko Mary Chepkirui kokitun oretab Kiplegenek, Cecilia Chepkoech kokitun oretab Kipkokosek, Christine Cherono, Ann Maritim ak nekosirto Regina Chelang'at. John Kones ak lagokyik. John Kones ko kaa konyon any olon. John Kones kokitun kwonyik oeng, Ruth Bot Chepkemo nebo oretab Ngusero ak Elis Kones nebunu Kamogo, notok ko mama nenyun. Kisich Ruth lagokyik cheu nekosirto Sikira kokisirto koming'in. Tibik ko Agnes Chepkemo nekitun oretab Kapkechoek ak Wilita Chepkoech. Elis Kones kokisich Martin Rotich kokitun Jenny nebo oretab Kamogo. Philip Ruto kokitun Rose nebo oretab Kabarangwek, Ambrose Kimutai Molel, notok ko anenon, kokitun Jacqueline nebo oretab Kibororek, Boniface Ruto kokikotunis akine ak Hillary Kipng'etich Rotich, notok ko toet. Tibik ko Winnie Catherine Mabwa kokitun oretab Kibomwek, Francisca Chebet ak Caroline Cherono kokikitunchi oretab Kamogo. Francis Kipkirui Kones, nekikosirto Francis Kipkirui Kones, kokitun nekikosirto Elizabeth nebo oretab Ngusero. Kisich Francis Kones Michael Kipng'eno Kirui kokitun Bornes, ak Paulo Dangus kokikotunis ak ine. Richard Kirui kokitun Lilian nebo oretab Kamoko ak nekikosirto Kipkorir kokisirto koming'in. Simeon Kipsang Dangus kokitun Beatrice ak Daniel Kipng'etich Chelogoi kokikotunis ak Nelson Kipkoech Chelogoi kokitun Mercy nebo oretab Ngusero. Ak kosich kora Rafael Kiplang'at Dangus kokitun Fikoti nebo oretab Kibindoek ak Kiprotich Netoet en kap Francis Kones. Tibik ko Catherine Chepkemoi kokitun ak nekosirto Chebet, nekosirto Cecilia Cherotich ak nekosirto Anyesi Chepkurui. Lawrence Kimutai Kones, Lawrence Kimutai Kones kokitun Elizabeth Christine nebo oretab Kipsamae. Kisich kou Henry Kibet Mutai kokitun Evelyn nebo oretab Oswetek. Frederick Sige kokitun Karen nebo oretab Oek ak kotun Ivin nebo oretab Obasik. Tibikab Lawrence Kones ko Chepkirui, Chepng'etich, Chepkemoi ak Chepkoech Cecilia. Johnston Kipkosgei Baliach, Johnston Kipkosgei Baliach kokitun Magdalene ak kotun Joyce nebo oretab Kabecherek. Magdalene ak lagokchik kisich kou Julius Kibet Towet kokitun Cheska ak Kipkemoi Peter Towet kokitun Betty ak Barnaba Cheruiyot Towet kokitun Emmy. Amos Kipng'etich Koskei ak Moses Kipkirui ko lagokab Johnston Baliach. Tibik ko Christine Chepkorir kokitun oretab Kabecherek ak Cecilia Chepkirui ak Chelang'at. Joyce kokisich Enoch Kipkirui ak Kiptoo Moses. Tibik ko Chepkorir Marion ak Abigail Chepkoech. Kimng'engoi arap Chepseng'eny ak lagokyik. Kimng'engoi arap Chepseng'eny kokitun kwonyik oeng, Rusi anan ko Ruth ak Christine nebo oretab Kapioria. Rusi ak lagokyik kisich nekikosirto Joseph Kipkirui Towet kokitun Rebecca nebo oretab Kamaunyet. Kikisich ineken Joseph Kipkirui Towet. Tibik ko Cheptalam kokikitunchi arap Chemobori en Lelechonik, kiitun Bobasik. Chebotekere kokikitunchi Kaplangot en Sikowet, Kapkechwoek. Cherono kokikitunchi Kirangotekat oretab Kamurwachi. Tapkelong kokikitunchi Otebwo kokitun arap Kosimbei nebo Bobasik. Mary Chelang'at, Mary Chelang'at kokitun weritab Kapkabianga en Kembu. Kiitun Kibomwek. Rebecca kokikitunchi Kakimasit en Cheim en Kabaruso, Kamokorek. Grace Chepkorir komiten gaa. Priscilla Kitur kiitun arap Tapketa nebo Kibomwek. Eunice kokitun arap Mukuleya nemenye Rigat nebo Kibomwek. Christine ak lagokyik kisich kou Sabuki arap Towet, noton ko kikaking'wasta, kikakikochi Masaek anan kikaimut Masaek koik nenywan amun en kasarta nekibo rubet. Daniel Kipsang Towet. Tibik ko Juliana Chebo Kimelil kokikitunchi Mokitui Kamokorek, Kilara Chebo Chebelion Cheruto kokiitun arap Laboso en Lelechon nebo Kiptuyek, Josephine Chebo Mbote Tapkelal kokikitunchi Kibomwek, ak Cherono kokikitunchi Tinet Molo ak Chepkurui. Kimng'engoi arap Chepseng'eny akoi bomorishekyik. Kimng'engoi arap Chepseng'eny ko kamwa ale kiitun kwonyik oeng, Ruth ak Christine. Rusi ak lagokyik kisich kou Joseph Kipkirui Towet kokiitun Rebecca, Rebecca ak lagok che choto ko lagokab Joseph Towet. Kokisich Peter Kipkemo Kirui, kokitun Agnes. Akosich Anderson Kerich, kokitun Wilfrida nebo oretab Kapsoenik. Geoffrey Kerich, kokitun Betty nebo oretab Narachek. Ak Norman Kirui, kokitun Mercy. Tibik ko Edna Chemng'eno, kokitun oretab Kapkerichek, ak Chemuta Winnie ak Chepkoech lakwet ne Towet. Sabuki Arap Toet ko kamenyin ko Christine, kwondo nebo oeng en Kipng'engoi. Kisich kou Sabuki Arap Toet. Ko nikolenchok Sabuki Arap Toet ko kikawo Maasai, king'wos Maasaek. Ko kitun any Sabuki nito kwonyik oeng, Agnes netaa nekiteben Maasai ak Emily. So kakibwan Emily ak lookyik amun kaloit nino miten Maasai. Kisich Emily ak inai ile Sabuki ni ko kikosirto ak kekonorchi Maasai. Sabuki ko keng'olole kot neming'in en ine, noton ko kiitun Emily. Emily ak lagokyik. Kisich kou Kipng'etich Robert, ko kiitun Rehema. Kisich kou nekosirto Saitoti, Lemison Kipkemo, ak Kipkoech Boniface ak Brian Kipkorir. Tibik ko Chepkemo, Chepkirui ak Chebet. Daniel Kipsang Towet ko kiitun Mercy. Kisich lagok kou Kipng'etich, Kiprotich ak Chepto Chelangat. Soiko arap Chepseng'eny, ne noton ko weritab Chebo Chebosir, kwondo nebo oeng en Chepseng'eny arap Ruse. Ko kiitun Grace Taplele nebo oretab Kipkeswaek. Kisich kou David Kiprono Koskei ak nekikosirto Richard Kiptoo Koskei. Tibik ko Christine Chelangat ko kiitun Mosoindet ak Ann Chepchirchir ko kikitunchi Timboroa, Jane Chebet ko kiitun oretab Kibaek, ak nekosirto Susan Chepkemo ko kiitun Kap Mohammed. Mary Chepkirui ko kiitun Abaluya ak Emily Cherop ko kiitun Kap Nyang'use. Kwa hivyo, making'ololen kemwa kele tikitikab Soiko arap Chepseng'eny amun kaloikitu bichu ko makisir anan maamuch acheng asir history nebo lagokab werikyik. So kwa hivyo, melen ile mongen koto, angen, menye Rongai en Nakuru, olimbo Salga. Kirowe akoi emononito. Kongoi en okwek tugul ak ketuiye, ak amoche ketuiyen en part 3. Amun inoni ko part 2 nebo konyon. Kibendi sikenyorun part 3 nebo konyon kora kaine, kap Chebo Imbote. Chebo Imbote ko kwondo namba 3 en Chepseng'eny arap Ruse ak Kibuchabas arap Mobiro. Ko nonito kebendi ko part 3. Nonito kenyoru Kibuchabas arap Mobiro nekisich akine lagok. Inaso achomchomun ale kisich Jang Morik arap Buchabas, ak kosich Barmat arap Buchabas, ak Ng'obole arap Buchabas. Ketuiye en yoto. Kongoi en okwek tugul ak mituneng'wong nekimite tugul ak ketestai tugul kibakenge. Nekomite tuan ko make ane Ambrose Kimutai Malen nomokwok kit age tugul nemie. Bye bye.